Wel, y wobr gyntaf fan hyn yn mynd i Mr Carl Owen o Gaernarfon. Carl Owen, dy berchnogaeth Miss Gwen Parry-Jones, Circus Isaac. Dyma'r Upton Deli allan o'r gaseg dyn Holy Rider. Lightweight, neu cobyn bach, cobyn ysga. Wel, mae'r prosglymau yn cael ei cyflwyno i Mr Carl Owen, sydd am archogaeth Circus Isaac, yn berchnogaeth Miss Gwen Parry-Jones. Wrth gwrs, Carl Owen wedi cael dipyn o lwyddiant yn y sioe yn y gorffennol, ac sy'n cofio rog eitha cwmp eitha difrifol rhai blynedd yn ôl pan torrodd ei goes yn y prif gylch fan hyn, ond Carl yn wedi beirniadu yma yn y sioe hefyd, dan Gyfrwy. Y Cobyn Cymreig, wy'n siŵr, ie, wir. Wedi wneud y Cobiau Cymreig, felly dyn profiadol iawn. Yn ail wedyn, Mr Malcolm Gwyn Dixon, Chinwag y Chisholm. Wrth gwrs, Chinwag Finn, un arall am berchnogaeth Mr Dixon wedi ennill y dosbarth yma troion. Ac yn drydydd, Mr Boodles, dan berchnogaeth Miss Angharad Manners. Mr Boodles oedd yn y safle cyntaf trwy'r dosbarth yn nawr yn sefyll yn drydydd. Ydy, mae'r cystadlu i gyd ni wedi gweld heddi wedi dangos bod bob gystadleuaeth o dan Gyfrwy yn gallu newid. Ni wedi gweld digon o hwnna, yndyn ni, trwy'r bore. Circus Isaac i Miss Gwen Parry-Jones, enillydd y dosbarth, y cobyn i farchogaeth o dan y beirniad, Laura Hamilton. Bydd hi, Laura, siŵr o fod yn bles iawn bod ei gwaith hi wedi bennu o'r diwedd ar ôl beirniadu y cyffylau hela trwy'r bore am ryw 4-5 awr a bennu gyda'r dosbarth hyn. Yr Cobiau Saesneg neu'r Cobiau farchogaeth. Mae gwaed y cyffylau hyn, David, mae fe'n gallu bod yn diddorol iawn, a wyt ti'n cael patrwn o geffyl sy'n disgwyl yn real fesib paratoi lle di weld mod mae rhaid siafo'r mwng, wyt ti'n clipo'r coesau mas i gyd ambell waithyd i gael ceffyl a dyma bach o quality yn ei dylygadu, ynddo fe? Ond mae hwn yn adran sy'n boblogaidd iawn, dim pare. Mae'r Cobs yn ddosbarth sydd wedi bod yn saff trwy blynyddau lle mae tymor ambell i adran arall wedi stryglo i wedi gwir. A fel wedon ni, mae'r adran wedi introducio'r Maxi Cobs, ond heddi, wedon ni, yr lightweight bach sydd wedi cael hwn o dan Carl Owen. Enillydd y dosbarth i'r Cobiau ar gyfer ei marchogaeth. Miss Gwen Parry-Jones yn ennill gyda Circus Isaac. Llon gyfechiadau i Carl Owen hefyd sydd yn ei marchogaeth.